Pulan olam suwo jodo nai tungai tabu tai bukuk song no older entertainment YouTube channel lo thumbnail te tai jono no buti mang kana te semang na ne angka klayu tini total video wo khoroksa sini bukuk je bahai ke Hyderabad hotel o tabuk Asamni borok khoroksa thuruksa bai bahai ke bo hamjagoi abo hai ke bo piri khlai tongkha Phiaba belai kheno wanama singsa te belai kheno kirma singsa tangi hingang ke khoroksa sini SD sini notice ni boroi phiaba bo ongkha phatar hasteo tongnai bo ongkha Asamni thuruksa khoroksa sini on notice ni boroi bo Hyderabad o samung khlainani thango tangi hingang ke sini o hasteo Tripura hasteo rang puisa ajinani income koreija aboni bagui bo rang puisa ajina hanai bo Hyderabad o thangka tei thangmani ulo ayang Hyderabad o kwbangma phatar hasteni thuruksa rok hindi nini Hindu hindi Muslim hindi kwbangma no samung khlainani thango hingga aro o tamo wngkha borok kaisa duty o borok salni 10 ta o borok posting ma khlaio aro hingga aro o borok daily duty borok ni bar sem to sem khlaikha tei amoni ulo borok tamo wngkha borok free wnglaikha dol wnglaimang no borok free kai tonglaikha mobile number rok nahaui kok rok salaikha tei amoni ulo sal kwdwkma romoi borok tei bo borok free kai no tonglaikha tei kok rok salaikha amo hai ke no sal paike duty thango phaio abo hai ke no lai selaimang no salsa borok tamo wngkha khoroksa thuruksa tabuk o thuruksa bo single life tei bini o bukhuk bo single life bai single life hingga hingke salsa borok ni bukhago hamjakma phaiui thuruksa bini o bukhuk no propose khlaimani ulo single life ba accept khlai rekha tei after hingga hingke hamjaklaiui langkada no borok laisulaikha thanglaikhা amo hai ke no bwrui ni bara o bo chwla thango chwlani bara o bo bwrui phaio thai no borok ek bochor tonglaikha amo hai ke no tonglaio chalaio free khai tonglaio khlaiui phiaba borok kami o phaikya borok phatar hasteo no tongo aro o room bara wngkha 60,000 room bara 60,000 tei gonsa no borok aro o bara tonglaiui duty thanglai phailai wngui no hamjaklaiui phiaba borok ni guardian thuruksani guardian tei bini o bukhuk ni guardian phiaba borok saimaya mo bungkha no thokeui tongo tangi hingka hingke tabuk tini o bukhuk ni ma bupha nungsabo bai bara tong hingka hingke chwng o duty ni hoite no chwng free room mano hinui bo saka bini ama songno abo hai ke thokeui tono phiaba tini o bukhuk wngkha thuruksa bai se bara tongo a bara tongma rok no bo saya thokeui se tono hingka hingke bo ek bochor wngkha ek bochor hamjaklaiui amo hai ke no bara tonglaikha tei amoni ulo hingka hingke thuruksa tailik bailik chokor phokor wngkha tangi hingka hingke hamjakma paikha tei afro hingka hingke bini o bukhuk no kaknani naikha tangi hingka hingke tabuk sini o bukhuk wngkha kubuni jat tei bo hingke thuruksa alada jat hingka hingke bini o bukhuk no hamjakyakarui borok ni jat bai kaijaknani naikha tangui bo tabuk already no bini hamjakma paikha tei afro hingka hingke borok ni jat no teisa hamjagui tongkha sak naithok nugui
मोखां नायथ'नो गुबुननि बोरैनोसे तेवाइसा हामगबि तंखा आप्रो गके तामंखा बाराव बलायखा वालायखा तगलायखा आमो हायकेनो चिनि o bukhukno lathirika ogrewo lathiriwoi bo aprokai belaikno dukhumangka belaikno mukti kuplung barawano kabjak tei apronga tamo onglaikha kebo asuk doijo khlaimaya tangi hingga je sukpano bojagoi togjagoi saltam jora tei doijo khlaimanano phiaba tei amoni bolo hinggai boroi phano ungtung tola phano ungtung doijo khlaimalia tei apronga tamo ongkha borok kaklainani nangkha kaklaioi aprokai belai kheno dukho nangjaklaioi kaplaioi chini o bukhukno chini kon thaka o thuruksa hingkai takutei bukhukchong belai kheno thairongma singsa tei belai kheno akol sitrani bagno obo hai khlaijago bochong hinui mano tangi hingka hingke poila hamjaya phurungno uansukmani nangmani thuruksa tei uansa hingke abo 1 number bwkha chitra tei raikos जों गाहाम kheno bujio tesai mano uansa rok wngkha nung bai saka tongna sana kwrung kok sana kwrung muslim rok wngkha borok rang puisa phunugoi borokno khobor khlainani tei nono kok bai mothogoi thokenani phiaba bising hinse borok samung khlaio saka kai kaham kai tongo chini borok rok saimaya obo hai tomung tamung rok no just sulana bo hamjago hinui hamjago tei laso hingke thekireui omo hai kino khibik langjago chini borok rok tahuktai bukhukchong chini o bukhukchuk tomung omo hai ke bo bai hamjakya hingkai bo nosto wngnani nangla samung phiaba chini o bukhukchuk singya fatar hasteo obo hai khlaijaknai kwbangma borok lekha pora khlainai thangnai rokbo omo haino khlaijago samung khlaina thangnai rokbo omo haino khlaijago tei tabuk bo obo hai ke nosto khlai rwjakha bini life boro thangsawui kha nainai di uansukgui tahuktai bukhukchong hingke norok obo hai chini notice ni borok rok omo hai khlaijak tongmani norok kaham de wngjak na chaya de wngjak norok comment khainani tapokdi comment khai sadi belai kheno uanama singchakok phiaba rang puisa ajina hinui thangka hingke omo hairok wngnai wngui tongo chini notice ni bwrui rok hingke belai kheno kha khamo tangai hingka hingke omo hai khaijago hinui khanake chini Tripura haste ni borok rok fatar hasteo thangjai tok sipon hinui phano goni chakya tangai hingka hingke nini rajyo wngkha Tripura o borok ni rajyo wngkha fatar hasteo seitok pon hinui phano goni chakya noro nugui mankha khoroksa angel deborma hinui bwtharjakmani fatar hasteo bini footage tomanjakha phiaba o borok no rongmaya puno damsi kwrui gwthai simi rok horijaka Tripura hasteo mungsa khlaimaya puno justice kwrui abono no chwng uansukmani nangnai fatar hasteo thana muchung phano khub husiar khlaima thangnai siwui nugui akonoi se chwng thanani nangnai siya phangya kwtui boi samung khlaina thango hinui uansukgui thangma bai amo belai kheno chaya khlaio takotai bukhukchong norok bujima khanani khatlaio tini o kwtal video o norok paithak jora video naitongma bai norok belai belai khe paiphaia hambai।